Nyob zoo na, rov qab los tsheb rau wb dua. Leej twg los rov qab los tsheb, rov qab los sau ntawv nyob zoo rau wb dua na. Pas tas los tab sis mas nev plam lawm rov qab los dua tshiab na. Los na, wb rov qab los hais txog wb cov khoom siv pab kom zoo nkauj thiab kom yus cev nqaij daim tawv zoo nkauj na yom, has xam yus tus kheej yuav has xam li cas thiab yuav siv dab tsi pab rau yus thiaj li zoo na. Los nrog wb siv yam uas wb niaj hnub siv no na yom. Ces hnub no kuv tus me ntxhais wb ob leeg los na. Koj lub npe hu li cas? Ci Ntsa xeem tsi? Xeem Haj. Hnub no wb yuav los muag wb cov khoom na yom. Yog tias leej twg siab zoo thiab leej twg ho xav siv nrog wb no los pab wb yuav na, los pab wb yuav saib puas muaj tej yam uas nej nyiam thiab raug nej siab ces los nrog wb saib ua ke yom. Nyob zoo niam Khwb Xyooj yom, nyob zoo rau koj na. Koj pas tas koj los pab tshem na has nev plam lawm rov qab los dua tshiab yom, rov qab. Ua tsaug na, ua tsaug koj los tshem tas li thiab koj los koom wb tas li yom. Tshem lawm, xeem Haj nyob zoo rau koj thiab na. Ces wb yuav rov qab los hais txog wb xuv khim Oli los yog tias wb lub tshuaj pleev tes taw thiab wb yuav los txog wb lub tshuaj txhuam hniav thiab wb ho yuav los hais txog wb daim ntaub zawm plab na yom, ib yam li tam sim no kuv tab tom zawm na. Yog yus zawm ces yuav ua rau yus pom yus qhov khoob no zoo nkauj vim tias nws muaj ib qho ua rau kom koj duav nqia na yom. Ces nws yog ib daim zawm plab uas zoo heev li thiab ces kuv cia kuv tus me ntxhais na nws xub pib thiab seb nws yuav hais yam twg ua ntej na, los peb los mloog ua ke thiab los seb nej ho puas pab wb yuav yam twg na yom. Ces leej twg los lawm no los hais nyob zoo thiab pab tshem rau wb thiab yom, ua tsaug ntau ntau na. Mas Neeb Yaj koj tseem pab tshem rau wb thiab os. Koj los twg los koj los pab tshem rau wb tas li na yom, nyob zoo rau nej txhua tus na. Ces hais lauj, seb koj yuav hais yam twg ntej, koj yuav muag yam twg ntej? Muag lub tshuaj txhuam hniav los? Tshuaj txhuam hniav pab kom yus cov kaus hniav kab noj noj ces txhuam cov no kom kab txhob noj thiab. Leej twg ua pa tsis tsw lwj ces muab cov no txhuam txhuam ces ua pa tsis tsw lwj na. Lub no lub npe tias xeem xub daus na. Lub tshuaj txhuam hniav xeem xub daus. Lub tshuaj txhuam hniav xeem xub daus na. Kuv muab kab noj noj thiab kuv ua pa tsis lwj kuv txhuam cov no heev na. Txhuam xeem xub daus cov no heev na. Yog tias leej twg nyiam thiab leej twg xav siv no los los nrog wb siv ua ke yom. Yog ib lub tshuaj txhuam hniav uas siv pab rau koj cov kaus hniav kom nws khov thiab koj yuav hnov tau tias nws mus pab rau kom uas koj cov kaus hniav huv huv heev, thiaj li tsis ua rau kab noj thiab nws ho pab cov daj daj na yom, cov pob zeb los hais zeb taub txuab xim daj tej ntawd na kom nws tawm na yom, kom nws tawm kom koj cov kaus hniav thiaj li dawb tuaj na. Thiab yog tias leej twg tus neeg uas nim no ua pa tsw tsw phem ib yam li kuv tus ntxhais na ces koj txhuam lub no nws pab dav kij rau koj zoo zoo kawg li os. Lub npe xeem xub daus no na, lub tshuaj txhuam hniav na yom. Ces yog tias leej twg xav tau no los nug tau, ib lub no 75,000 kib xwb tab sis nws siv kav ntev heev li os. Vim tias thaum nej txhuam no ces nej tsuas yog siv me me xwb na yom. Siv me me xwb ces nws twb pab txhuam tau koj huv huv heev ces koj tsis tas siv ntau li na. Peb tsev neeg tag nrho peb siv ib lub xwb twb pab tau no zoo heev thiab tav no los tsis tau tag ib lub li, twb tau ib hlis ntau no yom, tseem tsis tau tag ib lub na. Ces nyob zoo nej cov nyuam qhuav los na, nej cov nyuam qhuav los txhua tus yom, nyob zoo nej los koom wb thiab yom. Ces wb yuav los hais txog wb cov xim khab, wb yuav los muag khoom rau nej, yog tias muaj yam twg uas nej nyiam los yog hais tias nej toob kas no los nej kuj los pab wb yuav yom. Ces lub toj pais, lub toj pais yog dab tsi? Lub toj pais, leej twg tso khau, leej twg sab khau tsw tsw lwj thiab tsw tsw phem tej ntawd ces muab cov no ces muab ib qho me me tsa hauv ces yus pais dab tsi los yeej tsis tsw lwj tej ntawd li na, lub no na. Ib lub li cas? Muab ib lub rau kuv, ua ntawd mas ob peb hnub xa koj li khoom mas muab ib lub rau koj tuaj sim na thiab koj puas nyiam yom. Nws txhuam tau huv thiab. Maum Ntsuab, ib yam Maum Ntsuab hais Maum Ntsuab tsis tshua nyiam txhuam hniav, Maum Ntsuab txhuam lub no cas Maum Ntsuab cov kaus hniav dawb thiab nti cov plhaws daj daj tag na. Maum Ntsuab tias haib kawg, kuv tias zoo kawg thiab mas no ces wb thiaj li los muag, kuv yuav los rau peb siv ua ntej. Ces peb pab niam tub no siv tas li na, lub tshuaj txhuam hniav pas tas na yom. Lub tshuaj txhuam hniav xeem xub daus no na. Ces wb hais txog wb lub tshuaj Pleev Zoo Tsw Tsog yom, nws zoo rau sab khau ib yam li kuv tus me ntxhais hais thiab nws kuj tseem zoo rau, yog tias koj yog ib tug neeg muaj ntxhiab tsw phem los yog tsw tsw tsog na yom, ces koj ua siv pleev rau ntawm qhov tso me ntsis xwb no ces koj tawm rooj plaws txawm koj yuav tawm hws thiab koj yuav nyob rau hauv chaw vaum thiab sov li cas los nws yeej tsis ua rau koj ua no muaj tus ntxhiab tsw phem na. Yog ib lub dav kij ntau zoo heev li yog tias nej leej twg yog tus neeg muaj ntxhiab tsw tsw na yom. Qhwv muab ib lub tuaj rau kuv, ua ntawd mas ob peb hnub wb mam muab ib lub, koj xav koj yuav khoom ces mam li muab rau koj tuaj sim na. Ces nws yog ua nim no ib lub txhuam hniav zoo kawg thiab yom, ib lub txhuam hniav zoo thiab lub no yog lub pleev tsw tsog ib yam kuv hais, pleev zoo tsw tsog rau koj tus ntxhiab ntawm koj lub cev thiab nws tseem zoo rau koj cov twg nyiam rau khau ntaub los yog tias rau khau vaum vaum ua rau koj sab ko taw muaj ntxhiab tsw tsw phem na yom. Ces nej siv qho me me rau xwb ces nws twb pab tau kom nej sab khau ntawd tsis txhob tsw phem thiab. Nej rau pas ib hnub tsaus ntuj los nej yeej muaj qhov maj cai tias nws yuav tsis muaj ntxhiab tsw phem na. Ces pleev rau lub cev thiab nws siv tau ob yam ntawd thiab nws tseem siv tau yog tias leej twg ncauj tawm tawm na yom. Ces koj xws mus koj tsis tau muaj yam tshuaj los pab tau rau koj no los koj muab lub no na, siv rau ntawm koj qhov ncauj tawm koj muab ntsw me me rau xwb ces nws yuav ua pab tau kom ua zoo sai tshaj li thiab os. Peb twb siv siv los na yom, qhia qhov peb siv los xwb na. Ces nws yog ib lub siv pab tau zoo heev li. Ces qhov tseem ceeb kuv siv tas li tshaj plaws no ces yog rau rau kuv sab khau yom, rau rau kuv sab khau yog hais tias kuv sab khau ua ntej kuv yuav tawm rooj mus no ces kuv muab ib qho me me ib yam li no xwb na yom. Nws yuav ua cov hmoov dawb dawb li no, ces koj tsuas yog muab ib qho me me li no xwb na, ncho me me no rau koj sab khau xwb ces koj pais ib hnub tsaus ntuj los koj sab khau yeej tsis tsw phem li os. Ces yog tias nej leej twg yog tus neeg uas yus xav tu yus lub cev kom tsis txhob muaj tus ntxhiab tsw tsw phem tsam yus nrog tej muj tej khub tej phooj tej ywg pais ub pais no na yom, ces koj nyob sib sib ze ib yam li wb na. Ces yog lawv muaj ntxhiab tsw phem no ces koj yuav hu xwm, koj yuav hu xwm tsis maj cai koj tus kheej os, los yog tias yog lawv muaj na, lawv muaj los koj hu xwm tau tias koj tsis nyiam tab sis koj tsis ua hais lawv yom. Ces yog xwm mus tsam yus yog tus muaj no ces yus yuav tsum tau hav xam yus kom yus pais los lawv tsis xav hais yus los yus kuj tsis muaj tus ntxhiab tsw tsw phem ntawd thiab na. Ces nws yog ib lub siv pab tau zoo heev li na, hem phom tshaj plaws li 100% li yam lub no yom. Lub no mas nws yog siv rau sab nraud xwb no ces nws tsis tshua muaj qhov hais tias yuav pheb los yog yuav ua li cas na. Ces koj siv tau rau koj sab khau thiab koj ho siv pab tau rau ntawm koj lub cev kom dav koj tus ntxhiab tsw tsw phem tsw tsw tsog na yom. Ces lub toj pais, lub toj pais yog wb lub Kimoli yom. Toj pais no ces wb yuav los hais txog wb lub Kimoli na, lub no ces yog wb lub Kimoli wb niaj hnub siv ntag. Kuv tus me ntxhais mas nws tseem me me, nws tsis tau muaj pob tsis tau muaj hiav, ces nqaij daim tawv tseem zoo zoo ces nws tsis tau siv, tab sis mas kuv ces kuv yug yug me nyuam thiab tiv tshav tiv ub tiv no ces ua rau yus cov nqaij no pib laus ces yus cov collagen thiab yus tej uas ib yam hais nyob rau hauv yus lub ntsej muag na yom. Koj tus me ntxhais mas zoo nkauj kawg li os, ua tsaug ntau ntau Sua Li Yaj yom. Ces yus ntsej muag no nws phaj lis cov los xeem nkawd yus tej ces nqaij daim tawv du du ib yam me nyuam yaus ntawd nws tsis muaj na yom. Nws muaj thiab tab sis mas nws tsis muaj ntau na. Nws yog koj tus ntxhais, yog kawg os Nkauj Liab Vaj, yog kuv tus me ntxhais os. Hais koj tus ntxhais los yog mas me Yaj yom. Ces nws yuav ua rau yus ntsej muag no thiaj muaj kab laus kab txoom, thiaj muaj qhuav, thiaj muaj pob muaj hiav na yom. Ces nws yog ib qho uas yus tsis nyiam thiab yus ua rau yus tsis muaj qhov maj cai, ces yog hais tias nej siv lub Kimoli no yom, siv lub Kimoli no no ces nws ua rau koj muaj qhov maj cai tuaj thiab nws ho ua rau koj nab xais na yom, koj ntsej muag tsis qhuav, tsis muaj kab laus kab txoom thiab ua rau koj ntsej muag uas nim no dawb dawb mos mos tuaj ces txawm tias koj mus ub mus no los koj thiaj li muaj qhov maj cai tias koj lub ntsej muag nws yuav tsis phem yuav tsis ceb muag na yom. Ces nws muaj ob lub li no, ib lub pleev nruab hnub, ib lub pleev hmo ntuj na. Ces nws pleev nim no rau ob lub no ua ke thiab yog koj siv nrog lub xab npum mas yog ib qho zoo heev yom. Ua cas koj hais lus hnov ob lub suab na, muab kho mas ob los ua yuav kho cas na. Kuv hais lus hnov lub suab yom, yuav ua li cas, yuav kho li cas yom. Tab sis muab wb lub mais los ntxig rau mas rov qab muab tshem soj nej puas hnov zoo. Koj pab mloog thiab cas lawv hnov. wb tsis zoo. Sim na, wb sim muab lub mais los ntxig rau na, saib nws puas hnov zoo na. Neb ob niam ntxhais zoo nkauj ntxim hlub kawg li os, ua tsaug ntau ntau. Stacy Lee, ua tsaug ntau ntau na, koj tseem pab qhuas wb thiab os. Puas hnov zoo lawm? Leej twg hnov saib puas hnov zoo os, los yog tseem hnov vo vo pab comment los qhia seb. Peb tsis hnov, peb hnov zoo zoo kawg li os los. Es yog thaum kuv ntsaws lub mais no nej puas hnov zoo los yog tias hnov ri ri reg reg, yog tias hnov ri ri reg reg ces wb yuav muab tshem. Nrov vib. Nrov vo vo los. Ok, ces yog tias nej muaj cov hnov wb zoo zoo ces wb los hais kiag li no xwb mas. Nej xav hnov hu nkauj puas yog? Qis xov tooj xwb. Wb muaj ib lub xov tooj xwb tau wb pheej tsis laib los hu nkauj nej mloog na yom. Twb hnov zoo kawg ne os. Ntawd mas tsuas nej hnov zoo os, twb yog puas tab, khwb tias hnov ob lub suab sib tshooj ne wb thiaj li kho na, tej zaum yog tim ntawm ib tug xwb yom, nyaj tsis yog tim. Tsis hnov zoo li, yog lub mais yuav tuag li wb thiaj tsis siv lub mais li na. Hnov zoo kawg, ok. Ok, hnov zoo kawg, ua tsaug na, tsaug nej cov pab qhia thiab os. Ib yam li yus nyob li no xwb ces tsis paub tias hnov zoo tsis zoo, tab sis mas nej yog cov mloog ces yog hnov zoo ces nej pab qhia, ua tsaug ntau ntau na. Rov los hu nkauj mos las rau peb mloog os los. Nej niam xab tais mos las los mam li rov qab los hu laib mas, kuv twb hu hu thiab tab sis kuv hu cov lub thooj tha mab das nkauj qeeb qeeb tej ntawd na yom. Ces kuv twb nyuam qhuav tawm ob txog tshiab tshiab os, ib txog ces tawm tau ib hlis, ib txog ces tau ob vij los yog li cas ntawd xwb na yom. Ces yog tias leej twg tseem nyiam thiab leej twg tseem xav mloog no los nej kuj pab pais mloog mloog hauv YouTube thiab na. Pab pais mloog hauv thiab, yog tias muaj nyob view ntau ntau thiab muaj neeg mloog coob mas thiaj muaj siab ua zaj txuas ntxiv na yom. Ho yog hais tias tsis muaj neeg saib coob, tsis muaj neeg mloog coob ces tsis muaj siab ua thiab, vim tias ua ib txoj nkauj no los nws tag nyiaj ntau ntau thiab, tsis zoo li xab maim thaum ub yus muaj sponsor ua rau yus ces lawv them nyiaj ces yus ua rau lawv xwb, tab sis tam sim no ces nyias ua nyias xwb ne yom. Ces yog tias tsis muaj nyob view, tsis muaj neeg saib ces koj tsis tau nyiaj pais ua txoj txuas ntxiv na yom. Ces hais koj pais saib koj hais yam twg, koj yuav hais lub ko los? Lub pleev tes taw yom, hais saib. Lub pleev tes taw, leej twg tej no es dub dub thiab ntxhib ntxhib tej ntawd ces nyem, muab qhov no nyem me me aiv los pleev na, nyem me me aiv li no mam los no na, ib qho me aiv no ces mam muab pleev na, mam muab pleev qhov no na, muab pleev kom nws dawb dawb na, pleev twb dawb dawb no thiab na. Hnub no yog ib lub phas lis tas phas tawm tshiab ntawm peb Nplais Only na yom. Nws tawm tshiab, nws qhuav tawm sai sai kub kub sov sov tam sim no yom. Yog ib lub uas tawm los pab rau kom uas yus cov nqaij, ib yam leej twg yog tus neeg uas nyob rau thaj chaw no no los yog tias sov sov los kav liam, tab sis mas yog koj yog ib tug neeg uas koj xav kom koj cev nqaij tawv tawv dawb dawb na, dawb dawb thiab kom koj muaj qhov mos mos na yom, ces koj los siv lub no nws yuav pab tau rau koj dawb tuaj thiab ua rau koj cov nqaij mos mos na. Koj puas kam hu ntawm ko kiag rau kuv mloog os? Me yaj hu laib kawg, hu laib tab sis mas nws tsis muaj doo tis na. Nws tsis muaj doo tis na. Wb muaj tib lub xov tooj no xwb, tsis muaj lub tso suab rau wb na yom. Ua li hnub i lawv hais kom hu nkauj hu xuav xwb tsis tau, tsis muaj doo tis li ces nws tsis lom zem ne yom. Lub ko kuv siv lawm, kuv nyiam kawg li os. Nyiam saib ob peb hnub koj puas order ob peb lub coj pais muag nyob rau sab tim nej, kuv xav tias uas no no na yom, no no thiab nej da dej kub dej sov tas li ces ua rau yus cov nqaij qhuav qhuav na. Thiab kuv yeej kheev pom coob coob leej yus cov kwv tij neej tsa los ib yam, yog lawv cov los sab tid los ces lawv pheej da da dej sov ces lawv cov nqaij no muaj ntsis ntxhib na yom. Ces nej siv lub no nws yuav pab tau nej cov nqaij kom mos mos na, nws yuav pab tau nej cov nqaij kom mos mos. Thov kom koj muaj neeg yuav coob coob os mog. Ua tsaug ntau ntau me yaj, ua tsaug ntau ntau na. thov kom zoo yam li koj lo lus hais ko na. Txawm tias wb los no tsis muaj neeg yuav los nej los koom coob coob ces twb zoo siab na yom. Hnub twg yog tias nej ho muaj neeg thaum tias nej los hais nyiaj hli tawm na, nej pab yuav yam twg no los kuj zoo siab ua tsaug ntau na. Ces yam wb coj los muag no ces puav leej yog cov wb siv thiab yeej siv pab tau wb zoo zoo na yom. Ces wb los npeej pas rau nej thiab yog nej yuav coj mus siv tau rau nej los wb yog ib qho zoo siab tshaj na yom. Ho yog tias nej yuav mus siv pab tsis tau nej ces twb tsis zoo siab luaj twg thiab na. Ces yeej xav kom coj mus siv pab tau rau nej thiab yog cov ua pob los yog muaj muaj hniav na yom. Ces nej siv lub cream ua li, ho yog cov twg nws xav kom yus dawb dawb thiab xav kom koj cev nqaij daim tawv no nws mos mos na yom, kom tsis txhob ntxhib ces nej siv na, nws muaj tib co vitamin zoo nyob hauv xwb na yom. Vitamin B thiab vitamin C, vitamin E na. Nyob hauv ces nws pais npam lug mus kho koj cov phium kom koj cov phium nws thiaj li mos mos tuaj na yom, vim tias yus hnub nyoog ntau zuj zus lawm ces yus phaj lis tsis tau ntau li me nyuam yaus. Tos me nyuam yaus nqaij mos mos los me nyuam yaus zoo li cov xyoob cov ntoo es nyuam qhuav hlav mos mos ntawm na yom, ces nws thiaj li tseem mos mos, yus ces zoo li cov ntoo es twb laus laus ces ntxhib ntxhib na. Ces thiaj li yuav tau siv lwm yam los pab ntxiv na yom. Ok, koj yuav hais daim ntaub zawm plab los ces hais mas. Daim ntaub zawm plab los, daim ntaub zawm plab 888 ces yog daim no na, daim ntaub zawm plab 888 no yog ib daim uas pab tau kuv zoo tshaj li na, xws li tam sim no kuv kuj tab tom sia, yog kuv sau nej saib na, kuv tab tom sia na, nws pab sia, nws yog koj sia ces nws yuav pab tau kom koj pom tau hais tias koj lub duav nws nqia na yom. Pom tau tias koj lub duav nws nqia thiab koj plab me na, ua rau koj tawm plab no me tuaj na yom, thiab nyias tuaj. Yog ib daim uas kuv siv tau zoo tshaj plaws, xam las li kuv siv yav tag dhau los txhua txhua nples na yom. Tsis yog txhua txhua tus, tab sis txhua txhua daim uas kuv tau siv na yom. Thov txim os, los txiav koj kev muag khoom os, qhov tiag xav hnov koj hu nkauj xwb os thiab taij hu tsis tau los tsis ua cas. Yog tias mloog suab xov xwb ces hu laib kawg, ntshai tsam tsis muaj dua ntias nws tsis lom zem na yom. Twb yog wb muaj tib lub xov tooj xwb wb tso tsis laib dua ntias rau na. Daim ntaub 88 koj pes tsawg thiab puas muaj xaij os? Muaj, cov no muaj xaij na. Nws ntsuas raws li nej li xaij ib yam li kuv no mas kuv hnav khaub ncaws xaij L yom. Hnav khaub ncaws xaij L no ces nws muaj xaij ces kuv hnav yog xaij M na, hnav daim zam no yog xaij M vim tias ua cas kuv ho hnav xaij M, vim tias kuv hnav kom nws zawm lawv yus lub duav no kom nws me mus ua xaij M na yom. Ces kuv thiaj li siv xaij M. Yog tias koj duav nim no li cas no ces koj sau qhia kuv ne yom, message kuv mam li qhia koj tias koj yuav hnav xaij tsi xaij tsi na. Ces nws thiaj pab tau rau koj yom. Kuv yog li cas kuv yog tus koj hlub tiag no. Yog ib daim no yog peb xees kij na, nws yuav muaj lub tshuaj ib yam li no them ntau yom. Lub tshuaj no yom, ib daim peb xees kij ces nws yuav muaj lub tshuaj no npws khais mas na yom, lawv hu tias lub no npws khais mas kom koj cov khais mas ne tuab tuab nyob rau ntawm koj daim tawv plab no nws yaj na yom. Nws yuav tsis yaj cuag dab tab sis nws yuav ua rau koj tawm tawm hws na, nws yuav ua kub kub ntaiv ntaiv rau koj kom koj tawm tawm hws ces nws mam li tawm nrog koj cov hws los yom. Ces kuv siv thiab kuv sia sia daim no xwb ces nws kuj pab tau kuv tawm plab nyias na, koj tuav ces tsis tau tej thooj tej thooj tuab tuab na. Koj tuav koj yeej hnov kiag tias nws nyias kiag na yom. Ces yog daim kuv siv tau pom phum tshaj yom. Nyiaj Amelikas li cas? Nyiaj Amelikas kuv muag sab tim no ces 30 dollar tab sis mas nyob tim Amelikas ko muaj thiab na. Nws twb nyob hauv no thiab yom, kuv tus tuas thees nyob tid nkawd muaj ob leeg, muaj ib tug nyob rau Fresno, ib tug nyob rau Wisconsin na. Yog tias leej twg xav tau ces nej message yom. Kuv cov tuaj txog xwb twb tag lawm. Tus nyob nram qab teb li ces tag na, cov no wb xa rau, wb rov xa rau nws tab sis tas, lawv coo tas ces lawv yuav tag tsis muaj muag tab sis yog leej twg xav tau ces tus nyob pem qaum teb os, niam Vam Khwb nws tseem tshuav me ntsis thiab no ces leej twg xav tau ces nej message rau nws yom, nws muaj cov xaij rau nej xaiv. Koj lub suab soob soob hu nkauj zoo heev, ua tsaug ntau ntau me Yaj, ua tsaug ntau ntau. Tsaug ntau, koj twb xav xav hnov hluas nkauj los tsam hu tsis laib muaj dua tis rau koj mloog kom thiaj li lom zem na yom. Ces ib pliag no mam qiv lawv lub xov tooj los hu na. Duav yog 36 es yuav hnav xaij dab tsi? Duav 36 los 36 ces Tab tom yog hnav size M los yog L ntawd xwb os. Hnav size M los yog L ntawd xwb, nws muaj nyob rau hauv ib daim ntawv lawv qhia na yom, ib daim tas tab lees lawv qhia na. Ces kuv duav twb yog 33 nce mus txog rau 36, 37 ces ntxim tseem yog hnav size M los yog size L ntawd xwb na yom. Ces yog tias koj xom cai thiab koj xav yuav los koj message na. Koj message, yog tias koj nyob nrab rau teb chaws Amelikas teb ces koj message rau niam Vam Khwb Xyooj yom, tus twb nyob hauv live no na. Ho yog tias koj nyob rau sab Nplog teb no ces koj message rau kuv, kuv mam li xa rau koj. Yog koj nyob rau lub kheem twg los kuv xa free na. Nyob zoo, koj los ces pab share na me. Nws hnav L lawm, yog tias tab tom yog 37 ces yuav hnav L yom, vim tias kuv 33 ces kuv thiaj hnav M na yom. Ces nws yog ib daim ntaub zawm plab uas kuv siv tau pom phom tshaj ib yam li kuv hais yav tag dhau los mas kuv yeej siv siv ntau, txhob tuav tuav lub koob ib me ces lub koob dam, lub koob ploj ces tsis pom. Ces kuv yeej siv ntau ntau brand los na yom, siv ntau ntau daim los, daim kim li cas muaj daim txog 5 6 xees los yog tej daim twb txog 2 lab kuv twb siv los na, tab sis mas nws tsis pom phom na vim tias nws tsis muaj lub npws khais mas no thiab nws ho, nim no muab qhib kuv saib puas tau, tau kawg, tau kawg kuv mam li qhib koj saib na. Ces nws tsis muaj lub npws khais mas thiab nws ho yog cov koj sia nws muaj qhov ntxeev los ntxeev quav quav na na yom, ces koj sia tau meem txom na, ho lub no mas nws tsis quav ne, nws yog ob ti ti koj no ces nws mus npuas koj li nqaij thiab nws yuam lawv koj cov tawv plab ntawd kom nws yiag no rau hauv yom. Ho ib co ces kuv siv mas koj zawm tag mas nws muab koj cov tawv plab coj los ua ib daim mas nws tseem ua, nws tseem pom loj tshaj thaum koj tsis sia thiab na. Yeej koj cov khoom tuaj txog los yeej cov ntshe pais txog hnub vas khas li vas phuv ntawd ces hnub no twb yog vas xaum ntshe haj twb tas os. Yeej cov khoom twb tas yom. Ces daim no yog size XS na yom, size no size XS na. Ces nws zoo li no, daim plab nws zoo li no vim tias nws muaj qhov nqia no na yom. Kuv hais nej tias nws muaj qhov nqia kiag li no nws thiaj ua laib rau koj kom koj duav nqia zoo nkauj thiab pob tw tshom tshom, nws tsis ua rau koj lub ntsag me na. Muaj ib txhia mas nws ua kiag daim ntaub zawm xwb ces ua rau koj ntsag me os. Pom koj tib peb cov ua niam tsev los yog tias cov hu nws zoo mas pob tw loj xub ntiag loj duav nqia no. Tab sis yog tias koj siv tau cov ntaub zawm lawv koj lub ntsag me ces nws tsis ok pes tsawg, tab sis daim no no ces nws muaj qhov nqia li no na, nws zawm lawv nqia no ces qhov no rov qab nthuav rau koj lub ntsag kom koj lub ntsag thiaj li tsis me na yom. Ces kuv yeej pom coob coob leej li os, yog tias leej twg siv daim ntaub ces koj yuav pom tau tias nws lub duav nqia tau xis xis nyiam na yom. Muab qhib, kuv twb qhib koj saib thiab koj pom tseeb, nws yog cov ntaub no, cov ntaub no, nws yog cov ntaub ua yas tsawv no mas nws thiaj yuam thiaj muaj zog yuam lawv koj daim tawv plab na yom. Thiaj muaj zog yuam lawv koj daim tawv plab kom es koj daim tawv plab no nws me na. Ho yog cov nws ua ntaub tham mab das xwb no ces nws tsis muaj zog na yom, nws yuam tsis laib koj daim tawv plab kom me os, nws koj zawm rau los nws tseem pom zais na yom. Tab sis yog daim no ces koj zawm rau ces nws yeej pom nqia kiag os, txawm tias koj nyuam qhuav zawm thawj zaug xwb los koj zawm thawj zaug xwb los nws yeej ua rau nqia kiag los yog tias koj tsis xav zawm tas li na yom. Koj tsis xav zawm tas li es koj nim no hnub twg koj yuav tawm ngas los yog koj yuav hnav khaub ncaws cob xub xwb na. Koj yuav pais los? Koj mus nqa. Ces yog tias koj hnav khaub ncaws xws li koj yuav mus ngas ntej ntawd koj mam sia xwb los laib na yom. Ces nws yeej ua rau koj duav nqia ib yam li no na, ces koj yuav pom tau tias duav nqia thiab koj lub plab nws me os. Ces yog ib daim kuv siv tas li os, kuv siv tas li thiab nws pom phom tshaj kuv thiaj li los ua tus thas muag. Thaum xub kuv twb yuav los, kuv yuav los siv xwb, kuv mas txhua txhua yam ua ua ntej kuv yuav los muag mas kuv tsum tau siv ntej os, muab kuv ua tua thuav loo ntej. Muab kuv ua tua thuav loo ntej, yog tias kuv siv tau zoo no ces kuv thiaj mam li los muag yom. Ces tub thuav loo tag ntej kuv thiaj li los muag na. Kuv mus mloog koj cov nkauj lawm, ok, ua ntawd koj pab mus saib kuv ob txoj nkauj tshiab thiab na me nyab. Ob txoj nkauj tshiab tawm ntawd mas ua rau kuv ua rau ib tug niam laus yom, ua rau ib tug muam na, nws tshooj YouTube tab sis pais pab mloog thiab kom peb thiaj muaj siab ua thiab. Ho kuv tshooj no ces nej ntaus tias Duab Ci Channel ces tawm kuv tshooj YouTube los na, pab mus caum caum kuv rau thiab. Koj nrhiav twg? Peb twg tas? Txaj os. Ces nws yeej yog ib daim zawm tau pom phom tshaj na yom, zawm tau pom phom tshaj na. Vim tias kuv siv ntau ntau daim ib yam li kuv hais nej os, kuv siv tag dhau los mas koj zaum ces nws quav kiag los lawm, nws plam nws poob na yom. Ces daim no yog ib daim kuv tau muag tshaj plaws thiab na, tau muag tshaj plaws thiab kuv pom tus twg los siv li os. Ua ib yam li lawv hais cov nav hoob nav xab de, tus twg nej pom tias lub cev yiag zoo nkauj ces yog siv cov no xwb na yom. Siv cov no xwb, lwm cov ces tseem tsis tau muaj tias yuav pom phom zoo npaum cov no yom. Ces kuv pom feem coob feem ntau ces siv tib co no nkaus xwb. Yog tias koj yuav hnav ib ce khaub ncaws kom koj muaj qhov maj cai los yog koj yuav hnav ib ce zam kom nws sexy na yom, ces koj tsum siv daim no ua ntej na. Yog tias koj yog tus neeg koj xav tias koj sia tsis tau tas li na, ho yog tias koj sia tau tas li no nws haj yam zoo, nws ua rau koj plab me tuaj thiab koj cov tawv plab es phwj phwj no na yom. Nws muab zawm thiab nws muab lub tshuaj ntawm pais npws no ces ua rau koj tawv plab nyias ib yam li kuv hais na yom. Nws yog ib daim siv tau zoo heev li na. Yog tias leej twg xav tau nyob rau sab Nplog teb no no los nej message rau kuv, kuv xa dawb rau nej xwb yom, txhua txhua lub xeev. Yog tag dhau los no ces lawv muag ib daim no twb yog 450,000 yom, los yog 400,000 tawm na. Tab sis twb tsis muaj lub tshuaj, twb tsis muaj lub tshuaj tab sis mas twb yog tom qab no muaj kab mob no ces lawv thiaj muab lub las khas thiab lawv them lub tshuaj tib si nrog na yom. Qhov na lub tshuaj las las xwb na, lub tshuaj npws qhais mas las las twb yog uas 140,000 na. 140,000 ces yog tias koj yuav nrog daim ntsaws plab ua ib xej kiag no no ces nws qhuav yog 300,000 xwb na yom. Ces koj xum yuav ua xej na nws ok dua na. Koj muaj tsawg xyoo lawm na viv ncaus? Yus li, kuv muaj 28 xyoo rau lub 8 hli no kiag na. Tshuav li 10 hnub xwb yom. Tshuav li 10 hnub ces kuv muaj kiag 28 xyoo na. Ces kuv twb muaj plaub tug me nyuam thiab. Tus no ces yog kuv tus ntxhais hlob na, tshuav peb tug yau tus no na. Ces lub 8 hli no ces yog lub 8 hli uas kuv lub hnub yug ntag os, tab tom yuav muaj 28 rau uas lub, tshuav li 10 hnub no. Ces nws yog ib daim siv thiab tau pom phom tshaj vim tias thaum kuv yug thawj thawj tus me nyuam mas koj cev tsis tau phas heev os, ces koj tseem tsis tau hub xwm tias koj yuav nrhiav dab tsi los koj tseem chill chill ib yam li tseem tham mab das xwb na. Koj tus ntxhais los? Yog kawg os, tus no kuv tus ntxhais kawg os. Tus no yog kuv tus ntxhais hlob na, muaj 6 xyoo yom, muaj 6 xyoo ntau no na. Ces twb yuav txog yom. Ces yog hais tias nim no tham txog qhov twg ne, tham txog qhov tias daim zawm plab yom. Ces yog koj yug ob tug peb tug plaub tug mus lawm ces koj yuav pom tau tias koj rog zus koj loj zus li os. Ces koj yeej hnav tsis tau koj tej khaub ncaws qub thiab koj yeej hub xwm tau tias koj kas vos na ces yus thiaj yuav nrhiav txhua txoj hauv kev yom. Twb yuav tiav hluas nkauj lawm yog kawg tau li 10 xyoo tom ntej ces tiav ntag. 10 xyoo tom ntej ces tiav hluas nkauj tag ntag mas. Ces nws yog ib daim uas nim no kuv siv tau pom phom thiab ua yam kuv hais thaum uas yus lub cev tsis tau laus, tsis tau loj heev na yom, ces yus tseem hub xwm tau tias tham mab das na, tham mab das tab sis thaum twg ua los, ces yog tias yus yug nyuam coob zuj zus coob zuj zus ces yus yuav hub xwm tau tias yus lub cev no loj dhau yom, ces yuav tau nrhiav txhua yam los pab rau yus, los pab rau yus kom yus nim no lub cev no tsis txhob loj loj heev, hnav khaub ncaws los kom cob xub no yom, vim tias yav tag dhau los no ces kuv lub duav loj loj thiab kuv qhov no yog tsis muaj qhov nqia thiab tawv plab los tuab ces koj hnav tsis los koj tsis muaj qhov maj cai, koj twb nrhiav lawv ib ce khaub ncaws zoo los li koj hnav tsis phim na yom. Ces yog tias kuv siv daim no ces kuv thiaj hub xwm tau maj cai thiab txawm ces khaub ncaws yuav zawm hav huj los kuv hub xwm tau tias kuv sexy na yom. Ces nws yog ib qho kev zoo siab ntawm yus tias yog yus mus yus xam lev ib kauj ruam ntawm yus tus kheej xwb. Kuv tsis paub tias nej puas zoo siab ntawd tab sis txawm ib yam me me xwb los yog koj ua tau ces nws yog ib qho qhov xam lev ntawm koj tus kheej na. Ces kuv thwm tias qhov no yog ib qho phom lab uas kuv siv tau pom phom zoo thiab ntawm kuv tus kheej nws tau txais txiaj ntsig zoo na yom rau daim zawm plab no na. Ces kuv thiaj li coj los qhia rau peb, kuv xav tias nej siv lawm nej yeej yuav tsum txaus siab yam li kuv yom. Yog tias yus muaj txoj kev ntshaw xav kom yus lub cev yiag zoo nkauj ces phab nyas siv kom swm na yom. Siv kom swm ib yam li kuv ces koj siv thaum lub xub koj siv xaib loj ces koj zawm mus koj lub duav me thiab xoob ces koj mam siv xaib me zog me zog na yom. Ces kuv cov viv ncaus pom ib co lawv siv thiab kuv cov viv ncaus kiag na lawv siv ces ua rau lawv duav nqia nqia thiab zoo nkauj heev na. Ces kuv thiaj li tias, ub, txawm tias peb xees los kuv xav zoo nkauj ces kuv ua tiag ua tiag yuav kom laib ces kuv thiaj li yuav kiag ib daim coj los siv na ua cas siv tau zoo ua luaj li no ces kuv thiaj li txiav txim siab kiag los ua tus thais muag na. Vim tias kuv yeej paub tias qhov teeb meem no mas peb cov poj niam mas cov coob tshaj plaws ces yog cov uas no yug yug me nyuam yom. Thaum ub kuv tseem me me kuv saib koj cov nkauj thaum koj me me thiab os, ua tsaug na Yuli Yuli yom. Yog kawg os, twb tau ntau xyoo heev li os, kuv thaum me me koj muaj hnub nyoog li koj thiab, kuv muaj hnub nyoog li koj thiab. Os, yog mas xab mais thaum ntawd ces cov hu nkauj thaum me ces kuj tsis muaj coob leej thiab os, muaj Tswv Qab thiab Paj Ntsais thiab kuv thiab Nkauj Nag peb plaub leeg xub ua ntej xwb na. Ces tom qab no ces kuj mam li muaj ua ntu zus los muaj coob zus na yom. Ces thaum ntawd ces tsis muaj leej twg ces nej kawg tau saib peb xwb. Ces tam sim no ces nyias muaj nyias neej thiab nyias laus nyias tas ib leeg peb plaub tug me nyuam li na yom. Ces hnub ib peb tseem sib ntsib ces peb tseem sib yaum mus thaij duab ua ke ib zaug, ua sib ncaim tau ntev tiag tiag. Kuv thaum xyoo 2008 2009 yom, thiab thaum uas peb ua nkauj ntawd ces yog 2003 2004 xwb na, yog 2005 2006 tej ntawd xwb. Ces thaum peb ua nkauj ces twb txwm tias ub ntev tiag tiag li. Ntev ntev heev li ces peb mam li tau sib ntsib ces ib leeg twb plaub tug me nyuam, peb tug me nyuam, ob tug me nyuam li na. Ces yog ib qho uas lub sij hawm dhau ceev tshaj plaws yom. Peb xab mais mas lom zem kawg yog kawg li na, peb xab mais mas lom zem tsis paub muaj kev nyuaj siab ho tsuas paub qhov tias mus ua las voos thiab noj peb caug ces mus los lom zem xwb yom. Tsis zoo li tam sim no ces me nyuam pawg lug ces koj yuav mus qhov twg los koj tau coj koj pab nyuam mus thiab na. Tsw qab yuav txiv los tsis tau, tsw qab yuav, tsw qab ib tug me nyuam thiab na. Tsw qab yuav thiab peb ces yuav tag li los yog mas tsis seem li os. Tsis muaj ib tug seem li os, tus twg los tus ntshaw txiv ces tsis muaj ib tug nyob li. Tsis muaj ib tug seem li na. Ces thaum yus sij hawm thaum ntawd mas los lom zem na yom, yus ua nkauj los yeej lom zem, tham dab tsi na, tham txhua yam xav tham li. Saib nej hais dab tsi ces tham dab tsi os. Saib nej nug dab tsi ces tham dab tsi thiab tham yam yus xav tham li tiag. Tsis muaj tsi tham ne, los muag khoom thiab kuj los tham pem thiab. Yog tias nej leej twg yog ib tug neeg uas nqaij qhuav qhuav nqaij tsis mos na yom, los yog tias nej tus hlub na, ces nej yuav lub cream no mus, lub lotion na yom, no coj mus rau nej tus hlub tha na, kom thaum nej tuav thiab nej plhws los thiaj li mos mos yom, thiaj tsis ua rau nej xiam qhuav lub xwm na yom. Vim tias kuv muaj ib tug aib na, thaum pub thaum ub nws tias nws muaj ib tug hluas nkauj, nws yeej nyiam thiab zoo nkauj kawg tab sis mas nws plhws thiab nws tuav ces nqaij yeej ntxhib na yom, thiaj ua rau nws tsis yuav na. Kuv twb plaub tug lawm thiab, yog li peb mas tsis pub ib tug tshaj ib tug. Qhov peb ua tau ntau tshaj plaws thiaj yug me nyuam xwb na. Ces lam caj yug nyuam tag ces yus thiaj hub thiaj phee tag no yom. Yus yug nyuam ntau ntau, yug nyuam coob coob ces yus thiaj laus sai tshaj na. Tab sis mas tsis tau xav laus kiag li ces peb yuav tsum tau has xam peb tus kheej. Ho txawm tias nqaij ntxhib nqaij laus laus los tsis xav kom nqaij laus laus na, tsis xav kom nqaij mos mos yom. Ces thiaj li siv no lub lotion no 80 phav kij na, lub no na yom, 80 phav. Yog tias leej twg xav yuav mus siv no los yuav ib lub no mus, koj pleev ib lub no kuv xav tias koj yeej pom phom li os hais tias nws pab tau rau koj zoo li cas na yom, pab tau rau yus kom yus nqaij mos mos tuaj. Tias kuv twb siv, kuv tsis yog neeg dawb dawb heev, kuv yog neeg dub tawv xwb yom, tab sis mas muab piv rau thaum yus tseem hluas no ces yeej dawb dua thaum ntawd lawm ntau na, vim tias thaum ntawd tsis paub siv dab tsi li ne. Thiab thaum ntawd tsis muaj lub ntiaj teb online na, yuav tsum yog koj mus nrhiav tom tab laj ces tab laj ces ntau li ntau, koj tsis paub tias yam twg yog yam zoo tiag tiag na. Ces koj tsis tau siv dab tsi ntau, tsis tau siv yam zoo zoo na yom. Ces koj zoo nkauj raws tham mab xaj ib yam peb hais zoo li tej zaub nyob pem toj siab nws loj raws tej huab cua xwb na. Tab sis tam sim no ces koj yuav tsum txawj nrhiav chiv me ntsis los rau koj tus kheej yog tias koj tsis tau xav laus yom. Ces tam sim no tsis yog tias yuav kom noj khe mis los yog siv dab tsi li ib co los mus ua ntsej muag ua ua no dua tshiab tsis muaj nyiaj txog qhov ntawd, tab sis mas tej yam me me no xwb yuav ua tau rau yus tus kheej yom. Ua li cas tias yus yuav ne, yus yuav ib lub no 80 phav kij, ho yog tias lub cream ua li na nws kuj yog 100,000 kij na yom, 100,000 kij twb pab rau kom koj tsis txhob muaj kab laus kab txoom sai na. Pab nqaij dawb los pab kom nqaij mos mos xwb os, nws dawb thiab mos thiab os. Kuv dub dub tawv kuv siv tau ib hlis no yom, ces kuv pom tau tias kuv dawb kiag tuaj na, kuv dawb kiag tuaj, dawb tshaj qhov thaum koj tsis tau siv ntawd na. Ces kuv tseem siv tas li tas li mus, lwm hnub nej yuav pom kuv dawb tshaj no. Kuv yuav siv tas li tas li mus, tsis ntev ces nej yuav pom tias kuv dawb tshaj no, kav tsij caum kuv yom. Nws pab tau dawb thiab, koj tuav los koj tuav tau tias koj cov nqaij mos mos na yom. Ces nws yog ib lub zoo heev li os, nws xab kas twb cov vitamin coj los ua rau xwb na. Ces yog tias koj yuav tom tab laj nws yeej muaj thiab mas cov lotion thuaj pais os, tab sis mas tsawg tsawg lub koj thiaj siv pom phom xwb na. Ces yus lub no yog ib lub wb tsim tas los no ces nws los pab tau rau yus zoo heev ces wb thiaj li, yog tias pab tau zoo li no yus xub siv cov no, yus siv ib lub no xwb los tuaj rau yus pom phom ne yom, thiab tseem ua rau nqaij mos thiab yus huj xwm tias yus dawb kiag tuaj na. Tsis hais los twb yus pleev rau yus sab ceg ua ntej na yom, kuv mas yog hais tias yus sab ceg ces, ua los noob quaj los, nqa lub laub ko pais ces nws muaj yus ib yam li hais pem ncej puab thiab ntawm plab hlaub yom, ces koj qhov ntawm plab hlaub kuv ntseeg tau tias txhua tus plab hlaub yuav tsum dub tshaj ncej puab na, ces koj coj pais pleev li ob thiv ha peb thiv koj yuav pom tau tias koj sab plab hlaub nws yuav dawb ib yam li pem ncej puab na. Ces nws ib lub siv pab tau zoo heev, yog tias ib tug xav dawb thiab xav kom nqaij mos na yom. Ces ua yam pas tas kuv tham tham, kuv kuj muaj ib tug aib na, nws tias tus nkauj nws nyiam tshaj tab sis mas nws thaum nws tuav thiab nws plhws na yom, ces nqaij txhib ntxhib ces nws thiaj li tsis yuav, ces ib tug tseem yog hluas nkauj mas haj yam yuav siv na. Tau, koj khawm kom zoo yam koj no. Ces yog tias leej twg nqaij ntxhib no ces haj yam yuav siv na, tsam ib pliag nej tus nraug tso nej, tso nej li qhov kuv hais na. Ces nws yog ib qho siv pab tau zoo heev li thiab lub cream ces yog lub yam li kuv hais leej twg muaj pob muaj hiav txhoj siab deb yom, muaj pob muaj hiav txhoj siab deb ho xav kom sexy xav kom huj ntsoov los txhoj siab deb thiab nug tau siv daim zawm plab no ces yeej pom phom zoo tshaj. Ho yog tias leej twg ho mob mob hniav thiab nyiam kom kua hniav dawb dawb os, tsis nyiam kom kua hniav daj daj los nug tau na. Ib yam li kuv siv ntu no kuv kua hniav twb dawb tuaj yom, kua hniav twb dawb tuaj na. Kua hniav twb dawb tuaj thiab na, ces yog tias nej xav kom kua hniav dawb kua hniav kheev lees yom, xub koj phaj kua hniav los zoo no ces nrog wb siv lub tshuaj txhuam hniav. Ho yog tias nej xav kom cev yiag ces siv daim zawm plab, xav kom ntsej muag dawb mos tsis txhob muaj pob muaj hiav no ces siv lub cream ua li. Ho leej twg ho xav kom cev nqaij daim tawv dawb dawb mos mos no ces siv wb lub lotion. Wb muaj khauv xev ne os, ces nej xav kom nej sab khau los sab ko taw txhob tsw lwj tsw phem, los yog tias txhob muaj tus ntxhiab tsw tso tej ntawd no ces nej siv lub peeb dab kij na os. Wb muaj khauv xev na, hais txog kev zoo nkauj xwb na. Ces wb los pem Thaib li no wb los xab lus wb cov uas ib yam li hais cov khoom uas wb siv thiab wb muag na yom. Yog tias leej twg xav tau no ces nej message rau wb thiab nej nug wb tsis txhob ua siab deb os, nug wb tau na. Nug tau, yog tias nej ho muaj nkaj khais xav siv los yog tias xav yuav coj mus siv no los yog ib qho zoo heev kom yus thiaj paub tias yus siv haum los tsis haum thiab nws pab tau rau yus zoo npaum li cas na yom. Puas npaum ib yam li lawv hais os, yog tsis tau sim ces yeej tsis paub li na yom, noj caj yus tau sim kiag ntawm yus tus kheej na. Ces wb los sib ntsib nrog nej li no xwb na, ua tsaug niam mas kwj koj mas koom kuv puag thaum tom hauv paus ti nkaus hauv ntsis li yom. Ces kuv tus me ab quaj quaj thiab ces kuv yuav tau mus. Ces nyob zoo nej txhua leej txhua tus, nyob zoo na.